Witajcie widzowie w odcinku z podsumowaniem lutowego Rapid Respawn eventu. W tym miesiącu wydarzenie to nakładało się z eventem First Dragon, a więc był to idealny moment na wbijanie 2 bestiarek na smokach. Czego oczywiście nie zrobiłam. Ale za to udało się wbić kilka innych bestiarek, a więc przejdźmy do konkretów. Swój rapid zaczęłam od udania się do miasta lizardów na Zao, aby dobić brakujące mi lizard Zaoguny. Najszybciej wpadały mi na północno-zachodniej części murów na pierwszym piętrze. Dobicie 450 brakujących sztuk zajęło mi niecałą godzinę i dodatkowo wpadło trochę grosza do kieszeni. Podczas tego rapida Domora miała to szczęście, że jednego dnia pojawiły się female nomadki na pustyni w Ankh, a więc udało mi się również i je wbić. Ustawiając tak jak to widzicie na ekranie w parcele i firebomby lub firewalle, tą bestiarkę jest w stanie wbijać kilka osób jednocześnie, więc warto podzielić się z innymi. Dobicie brakujących 350 sztuk zajęło mi niecałe 3 godziny. Kolejną bestiarkę, na jaką się wybrałam, były Starving Wolfy. Ja biegałam między 5 miejscami ich respawnu na północ od Karlin. Rzucałam sobie w te miejsca firebomby, aby mobki nie rozchodziły się i przy okazji część z nich padała od damage'u z nich. Wbicie prawie 420 sztuk na takim bieganiu zajęło mi około 45 minut. Wilki te normalnie nie występują na mapie, a pojawiają się dopiero po zasie, gdy zabijemy odpowiednio dużą ilość białych jeleni dnia poprzedniego. Więcej szczegółów jak działa ten War Chain w spoilerze, do którego link znajdziecie w opisie. Rapid to również dobry czas, aby zebrać się w większą grupę osób i dobić najmniej liczne moby występujące na spotach, na których zazwyczaj expimy. I tak również my zrobiliśmy i dobiliśmy dzięki temu bestię Arkana Guardian of Days, który znajduje się na ogniowej bibliotece, Soul Broken Harbigen na Winter Dream Courcie, Kobry Wizjery na Cobra Bastionie i dodatkowo pociągnęliśmy bestiary na Isavi Surface, wbijając Young i Adult Goany. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, czy może chcielibyście filmik z omówieniem Team Huntu na ognistej bibliotece. Mam dość sporo materiału nagranego z tego, jak zaczynaliśmy tam biegać i jak zmieniło się, gdy na przykład wbiliśmy czarmy i podgoniliśmy trochę level. Ostatnim miejscem, jakie odwiedziłam, były orki kulty w Edron. Tutaj nie ma jedynej słusznej metody na ich wbijanie, bo są rozmieszczone w taki sposób po piętrach, że zawsze któryś rodzaj zostanie do wbicia w większych ilościach. Ja skupiłam się na poziomie -5, gdzie występowały orki kultisty, priesty i inkwizytory. Potem przeniosłam się na -3, gdzie dobiłam orki kulty miniony i zaczęłam solo dobijać fanatiki, których finalnie nie udało mi się dokończyć. Estymowany czas wbijania poszczególnych potworów widzicie na ekranie. Podsumowując, na tym rapidzie udało mi się wbić 405 punktów czarmowych i tym samym znaleźć się w pierwszej top 50 na Domorze. Na kolejnym rapidzie chciałabym dobić do pierwszej 30, choć nie ukrywam, że zdobywanie kolejnych charm pointów staje się coraz trudniejsze. Na koniec jeszcze małe tibijskie ogłoszenie. Dzięki uprzejmości gracza Mów Mi Cieniu stałam się posiadaczką sklepu przystatków Karlin, który jest otwarty dla wszystkich Domorańczyków. Póki co znajduje się tam NPC ze sklepem magicznym i staszem, a w przyszłości być może dojdzie bankier oraz kukiełki do skillowania. Mam również na niego większy plan, ale to może dowiecie się w kolejnych odcinkach. To by było na tyle. Trzymajcie się cieplutko. Na razie.